Karbi Anglong adangpi ahem ahem dam pen COVID-19 ingprim kipi pangchengtanglo. Thengpi arong along bike ketong pen inut ariso apran kedam. Mek akeso kachelang pen keme atum EM Khonsing Rongpi aphan kachoro. Aphrangsi Karbi Christian Group amen pen pining 2021 asengkan Christmas akardom nangtum kadokave aphan seme pipajirlo. Kardom. Isi birta keme nangtum aphan kepachiniji lapu henlo. Karbi Christian Group pen patirpi ponthusi pining asengkan aphan online pen Christmas alunjir lapen Christmas ahirjir kachepate puthot nangtum aphan apor ingputhulo. Lasi nangtum ning kehang korte ingjir atum an ke nangtum paderdepin pen niphai 30 November aphrang nangtum a-video netum aphan kipi-etji aphansi nangtum aphan pachinilo. Lapen niphai 1 December lo putangte netum Karbi Christian Group YouTube channel along ke-upload ponji aphan netum apor arni hot pontanglo. Lasi nangtum paderdepin pen nangtum committee arideng nangtum methang alun video kentang nangtum nangpaleji aphansi nangtum aphan pachinilo. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sami Jirbon Killingpi lapen non arju-ik tha birta angton pen. Mahamaya constituency angkang COVID-19 ingprim kipidam ahut EM Lunsing Teron chethurdun plutsi COVID-19 ingprim kopi aphansi kachipi kenangsot ma aphuthak adon adon than pare tekang. Pirthe adangpi katihurnut COVID-19 akeso avur kangdang nangjumchetlo puvoiphit setame ephrang kevangji arni bangso keso pen kachepajokdun thekji aphan pura okpran kelang asai kam ahin pen COVID-19 ingprim kipi asai dengponbomlo. Adon adon dam pen bangso ingprim kipi pini pen Karbi Anglong adangpi tame kapangchengpon ason thakthaksi Mahamaya MAC constituency keparlo along ta arong arong lapen adon adon damsi bangso ingprim kipipon asai dengponlo. Pini bangso COVID-19 ingprim kipipon asai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron methang chethurdun plutsi arong arong lapen ahem ahem COVID-19 ingprim kachipipon akenangsot lapen mane abang jongsi kachipiponpe dokoklang pulote mo aphi thedung akesung katora nangdokokji pu alamthe heihui rat atum aphan than parepon. Laso along ASHA, nurse lapen BJP song klembangphu bangphi atum cherap cheto pensi COVID-19 akeso ingprim kipi asai klemponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hawaipur along kedamtang Phaikuni niphai 18 arni inut arta ningkan 19 ariso bike kevek ahut thengpi arong along ketongdamder ajok adim along amat apran kedam. Kheroni Police Station angkang Hawaipur along kedamtang Phaikuni niphai 18 arni inut arta ningkan 19 Suraj Chauhan pu arisomar ihum AR 02 B 0368 abike pen kedambom ahut tovar ari kedo thengpi arong along menmen ketongdam ahir kangtang rak ajok adim along amat apran damjuilo. Pherangke birta nangkapale ateng ke apran kedamjui bangso arisomar Hawaipur tovar krongpho kachetok pen Hawaipur tovar krongphli kachetok anat kedambom ahutsi Hawaipur Higher Secondary School adung thengpi arong along ketongdamder pen ajoksi kopai kelangno apran dam nangjuilo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 10 Howraghat constituency angkang amek kachecharche akeso kelang avarsai piponsi keme angthek kachelong bang 17 abangphu bangphi atum Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Pirthe along emek jongsi chechardunde pulote ajat ason kethekdun longle pen chenglok prekjam ason kachinidunde penta penang ara kesung phonang. Lasonsi non apirthe arta ke-ong atum detle emek adong plap mate chosma kachikup nang kali. Penang an arta kejum atum setame amek kachecharche ajok mek adong plap kachikup nang atum aphai dopik. Labangso angthek lake Howraghat constituency arlo along ta penang an atum ame kachecharche akeso aphai dopik pu EM Khonsing Rongpi chinidunsi ame klardak pen kapatheklongji aphan pura Jorhat Lion Club Eyes Hospital along pen eye specialist a doctor lapen Diphu Medical College a doctors atum chelang rapetsi akejoi pen mek aso kelang lapen anam en-epin pen mek adongplap kipipon avarsai dengponsi Howraghat angkang along setame labangso asai dengponlo. Labangso asai kedengpon along penang an atum ke mek adongplap kipipon chot penta ame kachechar abangphu bangphi atum aphan ke adim along amatsi piponlo. Bonsitame penang an atum abang ke mek adongplap kipipon pen kachecharche atum aphan anke ame kerak mate operation nangji pusi pachiniponlo. Laso ateng pen EM Khonsing Rongpi ahin pen setame amek operation aphan pon nangji pu abangphu bangphi atum aphan mathaponsi Lion Club Eye Hospital Jorhat si kelang ahem along an bang 20 atum aphan kedam kevang lapen kecho kejun pen chenglok anam en-epin pen nithom an padodamsi selangponlo. Lapen bang 20 angbong pen bang 17 abangphu bangphi atum aphan abang ke amek operation mesen pen pachunponlongsi mek adongplap piponsi non ke amek kelang klardak pen chechar rinpilo. গাঁৱৰ লিডাৰকেইটাই মোক কৈছে যে বোলে এই ছাৰে, খনসিং ছাৰে বিনামূলীয়া চকু চিকিৎসা কৰিবলৈ লৈ আছে। তোমালোকে যাবানে? হা, যাম বুলি কৈছোঁ। আমি গ'লো, খনসিং ছাৰে আমাক বিনামূলীয়া চকু চিকিৎসা কৰি দিছে, আমি তাক ধন্যবাদ দিলোঁ। আৰু এটা বাকী আছে, পিছত ল'লে এইটো চিকিৎসা কৰি দিলে আমি ধন্যবাদ দি আছোঁ। যি আমালোকক চকুৰ বিষয়ে যোৰহাটত নি পেলাই বিনামূলীয়া কৰি দেখুৱাই আমাক ইমান আনন্দ কৰিছে। যদি আমাৰ ছাৰে ভোট চোট দাঁড়ালে আমিও তেখেতক এনেকৈয়ে আমি ভালকৈ সহায় দিম বুলি আমাৰ মনত ভালকৈ বিবেচনা কৰি আছোঁ আৰু আমি সবেই তেখেতকেই ভাল পাই আছোঁ। মই হাওৰাঘাট মহিলা মৰ্চা প্ৰেচিডেণ্ট হয় মণ্ডল। আৰু মোৰ ভাল লাগিছে আজি যে আমি এই যে চকু চিকিৎসা হৈ আহিছে, ভাল হৈ আহিছে। আজি আমাৰ EM sir Khonsing ৰংপি দেৱৰ নেতৃত্বত তেখেতক যে ভালকৈ লৈ আহিছে, মোৰ বহুত আনন্দ লাগিছে। Bangso ajok kedamtang Phaikuni niphai 18 arni kangsam apor methang ahavar Howraghat an mephun me-et pen nangchele rintisi bang 17 abangphu bangphi atum puthot pirthe along amek klardak pen kachechardun long apot aning karong chipiponsi alanglitum aphan kacherap cheto kipidunvek abangphu EM Khonsing Rongpi aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Mepik kelang avarsai klembom ahut halaso arni dhak atum abangke akejoi pen avarsai abang lagdetlo. Lasi alangli tikak tengsi non Howraghat arlo alangli Jorhat along isi la mek kelanglo, pichum pamelo pen kelang abangphu atum tame pirthe chechar depin atum tame checharlo pu abangke nelitum alangtum pen birta abang lo. Lapen bangso asai keklem akhei sar Khonsing Rongpi dode sangse Howraghat along chot kalilo. 26 constituency along tame alangli klempon pichumpon pamelo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Dhentaghat Cooperative LAMPS along Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana Scheme asang akejoi keronpon amei along COVID-19 akeso kachepajokji aphan vaccine kachipi akenangsot alamthe arsikjit pen chethanpon. Bangso asang keronpon ahut Dhentaghat Cooperative Society LAMPS chunbang Bijoy Tisso, meiphu Chandra Sing Terang lapen BOD klembangphu bangphi atum cherap chetosi sorkar pen kapanongpon Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana asang akejoi pen keron amei kapadopon. Bangso kejoi asang keronpon amei along aluhi aman pen Korkanthi BJP Mondol ameiphu Dolo Ingti, kongchunbang Chandra Sing Ingti, VDC Chairman Khogen Tisso, Samelangso Town Committee Chairman Robinson Rongpi atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Mei along sorkar pen nangkepele aputhak kethanpon ke COVID-19 akeso ahut keduk kesung arat aphan mathaponsi akejoi pen sang nangronbom vangbomlo. Cooperative LAMPS Korkanthi constituency keparlopon bangso LAMPS along Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana pu labangso asang keronpon bangso asai along nelitum ta chetongdun. Lasi labangso asai kedengpon labangke Bharat Sorkar akai Narendra Modi ji kabor-ipon labangke coronavirus avur ahut lockdown kedokok ajoine rat det atum kechoklem chodam ketikuk do, lasi labangso ketikuk along akerap mate kejoi keji aphan labangso asang kepipon. Lapen labangso asang kepipon lake coronavirus a vaccination penta kacherap lok do. Athe India along coronavirus pen chepajok nangji pulo tangte bangphutin akorte, bangphutin angjir sitame coronavirus a vaccine abangke chipi-et nangji. Labangso asai sitame nelitum rat aphan kethan pon, labangso asai sitame nelitum labangso asang keran along pachinidun. Athe bangphutin jongsi labangso vaccine en-et-e pulo tangte virus mukto pu ilitum chikun-edetji. Lasi percentage ateng pulo tangte ilitum Korkanthi along sitame kechipipe abangphi lapen abangphi do-olang, lasi labangso bangphutin aphan sitame chipi-et nangji pu nelitum bangphutin aphan sitame than pachinilo. Sorkar atum bangso COVID-19 akeso kapangdang thulongledetji aphan akejoi pen vaccine kipibom along anuttin sitame vaccine chipidun nangpo. Vaccine kachipi lake kaphere nangji kali. Penang an atum vaccine kachipi aphuthak kapachetak thap do, bonseta asap ta matha nangne pusi thanpon. Itum la Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana labangso asang nangkele pen nelitum dak havar isi lo, kadokave lo, members pen sing lo, kadokave thegri muchot atum pen sami chingvai nangji kosonsi dak keklem kemeji ma. Lasi labangso alam itum dak local MAC EM sir pen sami chingkilo je kadokave tame kecholongle ke homan apotsi card kedo atum abangke hala card kedo sang madonang pomasi la card kedo kave sab aphan tame isivet ateng si mane pirapetlo. Lincoln. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 10 Howraghat constituency keparlo Rongkut Chauhan arong pen nombor 2 Baligaon sai katiki atum aphan kedamtang apor ahut agriculture asaikam pensi Jitish pen Rs 6444 gold pu akimi asok chili EM Khonsing Rongpi pi pajirponlo. Labangso Jitish pen Rs 6444 gold chili kimi non kerot apor ahut kopuson ma pu angthek kachiniji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Rongkut Chauhan arong pen nombor 2 Baligaon arong sok asai katiki adim along an humri dam. Jitish pen Rs 6444 gold hybrid asok achili kipipon atengsi non kerot apor ahut setame Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi arideng pensi kerot pangchengpon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen Howraghat Kisan Morcha amaiphu Prijilal Swargiari lapen chunbang Ritumoni Borua pen danglok Agriculture asaikam pen Agriculture Inspector Longsing Bey chetongdun. কছাৰী যিটো খেতি কৰিছে, খেতিটো ভালে লাগিছে আৰু এইটো ধানটো নতুন জাত আছিলে, তাৰ প্ৰডাকশ্যনো ভালে হৈছে। আৰু আজি ক্ৰপ কাটিং প্ৰগ্ৰেমত অকল আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং নহয়, অল আছামত এইটো চলি আছে। প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টত এইটো হেৰি প্ৰগ্ৰেমটো চলি আছে। আৰু সেইটো গোটেইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট এনেকা মিলাই তাৰপিছত অল আছামত কিমান হৈছে সেইটো ৰিজাল্টটো পাই যাব। সেইকাৰণে এই ক্ৰপ কাটিং প্ৰগ্ৰেমটো Pining laso asok achili asai katiki pen asok mesen pulote, achili piponra puthot aningkan setame labangso asok achili mesen pulote, chili bithu pen ke-e ponthuji aphanta EM Rongpi asangho pen ningjepo. Lapen ke labangso asok tikidet pen aphi akaprek akaprek asok pen labangso asok ko-an mema heloma pangbarpo alanglitum. Lapen ke rat aphan ako than pachinisi mo nengke bangji apor setame jongsi laso asok jongsi me-o pulo tangte rat aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ako chili keron pa-ongpon muchotpo. Labangso chili masi. Labangso chili masi. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.